Nibaza ko twobitegera neza twese. Nta ruhusha twasabye, twaramenyesheje kuko amategeko abivuga, kuko uruhusha rwo dusanzwe turufise, uruhusha turarufise. Igituma tuvuga ko turufise nuko hari ibintu umenga twibagira kandi ari ibintu bifise icyo bisigura mu buzima bwacu twese no mu buzima bw'igihugu. Twe tuvuga ko dufise uruhusha, twaruronse umwaka rwa Gasore, Ngendandumwe, Mirerekano, banki umuhari basirye uyu munsi nabo bagendana bazana indépendance mu Burundi. Hariya twaronse uruhusha runini ya rwiteka kuri twese muri iki gihugu. Uruhusha turasubira turaronka mu rugamba rwa Remi Gahutu. Gahutu we yahaguruka ati nta Murundi akwiye kuba Umurundi w'igice mu gihugu ciwe, twese turakeneye iteka. Harya naho nyene n'urundi ruhusha Abarundi baronse bw'iryo teka ryo gusirura ivyumviro mu gihugu cabo. Uruhusha turaronka na Ndadaye aho yavuga ati hagarara bwuma duhagarare demokarasi. Rurya n'uruhusha kurya kwitanga kwiwe nabo bari kumwe ni uruhusha ruhambaye kuko ni iteka ry'Abarundi. Turasubira turabironka aha ba Nkuru Nziza bose aho bahaguruka bagafata ibirwanisho bati ntidushobora kuba Abarundi b'ibice cyangwa ibice bya kangahe iwacu, turakeneye iteka twese. Nuruhusha ku Barundi bose bw'iryo teka ari biteka nyaryo. Uku guserura ivyumviro ni iteka kuri twese. Arusha arya mezi, irya myaka bamaze Julius Nyerere, Nelson Mandela, abari bayoboye iki gihugu n'abakiyoboye kera, bari abantu bose b'imigambo bagiye Arusha bakicara, uruhusha twararuronse. Umuntu acibaza yuko iteka ry'Abarundi arigendana mu mufuko wiwe aritanga hashakiye, menga ntaco yategereye muri ivyo bintu byose byabaye muri iki gihugu iyo myaka yose. Twe tugenzwa n'ikintu kimwe gitoya: Bob Rugurika atahe muhiri wiwe kuko ariko arazira akarenganyo kaboneka, abantu bose bashaka kubyumva bumva. Mama Lucia, mama Olga, mama Bernadetta batunganirizwe. Nta kindi gitumye duhaguruka ngo tuje kuri parquet, kandi tuzobigira iminsi ya kabiri yose gushika bikunde. Twebwe rero ntibaduhe intumbero tutari iwacu. Nta butegetsi tugiye kurwanya, nta nzego tugiye kurwanya, nta bapolisi tugiye kurwana. Abapolisi nibaduhagarika tuzohagarara, bavuga ati subira inyuma tuzosubira inyuma, mugabo tuzokwama twagarutse gushika Bob areke kurenganywa, mama Lucia, mama Olga, mama Bernadette batunganirizwe.